стипендияр чаз заз къачуна КӀварчагъ дередин медениятдин работникрин 2019 лагьай йисан авур кӀвалахдикай са куьруь ихтилат ийиз кӀанзава заз. Алай йис тарихдив ацӀал ягъай йисарикай са йис я. Адахъ галаз сад хьиз, Афгъанистандай советрин кьушунар акъудна 30 йис. Вишералди чи жегьил чанар ина пуч хьайидини, цӀударалди кьегьалриз игитвилин тӀварарни гайидини, гзафбур инвалидар яз хтайдини рикӀелай алудна кӀандач. Афгъандин тӀал кудай кьел хьиз чи дамарра ама. Вири клубара чи дереда авай Афган в нашей памяти кьил гана, гуьруьшар кьиле фена. И чи хуьряй фейибур, чи дередай фейила, Афганистанда иштирак авурбурни ава. Гьадахъ галаз гьадалай гуьгъуьниз къвезвай мярекат чаз чи лезги дидед чӀалан югъ. Вун зи намус я, диде чӀал. ЧӀал халкьдин руьгь, диб-дувул, намус, гъейрат я. ГьакӀ вахтунда чна вирида гьуьрмет-хатур авуна кӀанда сифте нубатда жуван чӀалаз, гьа чӀалаз талукь тир мярекатарни кьиле фена. Адалай гуьгъуьниз 23 лагьай февраль, Ватан хуьзвайбурун югъ, мярекат кьиле тухвана школайрихъ галаз, вири школайрихъ галаз санал. 8 лагьай март, им вири дуьньядин дишегьлийрин югъ. Самое светлое имя — мать. ТӀвар гана вири клубра шад мярекатар кьиле тухвана. Гьадалай гуьгъуьниз, юлдашар, чаз къвезвай чи халисан лезгийрин сувар, Яран сувар, чи лезгийрин къадимлу ва гуьзел суварикай сад я. Лезгийри 21 лагьай мартдиз цӀийи йисни алукьзава. Чи дередин коллективди районда кьиле физвай Яран суварикни шадвилера иштиракзава. Гьамиша са хъсан чкаярни кьазва. Лугьун лазим къведа, чи дере районда вступать жезвайди я, гьадахъ галаз цӀийи Шарвилидинни 20 йис хьанвайди я. Шарвилида и районда чузвай мярекатра чи коллективди гьамиша сад лагьай чка кьазвайди я. 9 лагьай май чун патал виридалайни ишигълу багьа сувар, Ватандин ЧӀехи дяведа гъалиб хьунин югъ, Ватан аслу туширвал патал чи халкьди авур эбеди кьегьалвилерин зурбавал къалурзавай югъ къейдзава. Хуьруьн обелискайрал «Их подвиг жив, неповторим и вечен» суварар кьиле тухвана. И суварар кьиле тухудай вахтунда сад хьиз чна клубра наглядный агитациядин кӀвалахарни ийизва, стендарни оформить ийизва. Аскервилин жергеда авай чи солдатарихъ галазни чна чарар кхьизва, гьабурун командиррилай чаз чарарни хтанва. Гьадахъ галаз сад хьиз, юлдашар, лугьун лазим къведа, къведай йисуз душмандин винел гъалиб хьана Советрин Союздин халкьди 75 йис жезвай сувар кьиле тухуда. Гьа и 75 йис жезвай суварин мярекат чна къе икӀ кӀватӀ хьана инал тухузватӀа, гьакӀ чи дереда авай кьуд хуьрени тухуда. Бессмертный полк символ хьана исятда. Гьахьтин полкни чна чи дереда гьазурда. Гьадахъ галаз сад хьиз, юлдашар, и 9 лагьай март сувар алахъайла гуьгъуьниз чаз къвезва СтӀал Сулейманан 150 йис. СтӀал Сулейманан 150 йисаз талукьарна вири клубра мероприятияр тухвана, ихьтин жуьреба-жуьре культурно-массовый мероприятиярни, наглядный агитацияни. Лезги поэзиядин билбил тӀвар алаз тематический вечерар тухвана, гьабур шикиларни яна, лентинизни къачуна, телевидениедани ганвайди я. Агъа СтӀалдал СтӀал Сулейманан сувар тухудай вахтунда чи дередин вири медениятдин работникарини, вири школайрини хъсандиз иштиракнавайди я. Мад ихьтин са тарихдин амуж къвезва чаз, бандитар тергна 20 йис, Дагъустандал августдиз, амма бандитар вегьена, яракьлу бандитар тешкилна, сатламиш хьана, дагъустанвияр гзаф ажугъламиш хьайи кӀвалах я. Идахъ галаз сад хьиз, юлдашар, чаз мад са ам ава, чӀехи мярекат, им Сулейман-Стальский районда тухванва 90 йис хьайи сувар. И сувар вилик тухудалди вири хуьрера сад хьиз адаз талукьарна, жуьреба-жуьре мярекатарни тухвана, гьадахъ галаз сад хьиз лозунгарни кхьена, чир хьун патал халкьдиз. Вучиз лагьайтӀа са бязибуру кхьенва къенин Конституция Дагъустандилай, Чидин Конституция авай тирни лугьузва. ГьакӀ вахтунда чир хьана кӀанда гьар са Конституциядин югъ, гьар са сувар. Гьадахъ галаз хуьре фотостенда «Лицо села» лагьана, «Моё село — самое прекрасное место на свете». Ихьтин темайра гуьруьшар тухвана. Гьадахъ галаз сад хьиз квел виридаз малум я, 1930 лагьай йисарин сифте кьилерай вири чи районда хуьрера башламишна колхозар тешкилиз. Гьа чи кьуд хуьрени дереда авай колхозар тешкилна. Колхозар тешкилна чи чӀехи дидейри, бубайри намуслувилелди, я гемишар кутӀунна, цанар цана, техилар ахчуна, чпин дуланажагъ кьиле тухвана. Гьадалай гуьгъуьниз 1965 лагьай йисуз чи кьуд хуьр санал, ам тешкилна, хьана коммуна-совхоз. Коммуна-совхозни чи кьилин хиял уьзуьмчивал тир. Чи кьуд хуьруьн жемятди сад хьана, зегьмет чӀугуна, совхоз неинки лугьуз жеда завай, 1978 лагьай районда сад лагьайди, Дагъустанда пуд лагьай чкадал хьана. Хъсан зегьмет чӀугурди чи диде-бубайри, чи халкьдин дуланажагъ хъсан хьун патай. Гьадахъ галаз сад хьиз заз куьне ихтияр гайитӀа, гзаф гьар хуьре са пуд-кьуд-вад касдин тӀварарни кьаз кӀанзава. Абасов Абдуразакь, Алибалаев Тамаша, ибур кьведни 1929 лагьай года рождения я, 90 йисар я. ГьикӀ жезвани чи райондин тарихдихъ галаз сад жезва. Бегалуева Рейханат, Шерифова Аисат, Насруллаев Алавудин. Зи зикрин хуьре Демирова Сунаханум, Магомедова Гумай, Сулейманов Курбанкъули, Рамазанов Сейфудин, Магарамов Балакъардаш, Эскендеров Бедер. Ибур ина кӀвалахнавур инсанарни я. Гьадахъ галаз сад хьиз, абур и дяведа хьайибурни. Вучиз лагьайтӀа, гьа дявени иштиракнавайбурни чи дередин, чи хуьруьн жемятар я. НуьцӀуьгърин хуьре Сефиханов Сефихан, Сулейманов Сулейман, Мейланов Пир, Магомедкеримов Нурдин, Рамазанов Шагьбаз. Экенерин хуьре Халилов Индира, Мазанова Пержен, Расулов Паша, Пулатова Жагьварат, Куджаев Мухлиса. Райондин 90 йис хьайи суварин вилик Ленинан майдандал Кьасумхуьрел чи КӀварчагъ дередин медениятдин работникри гьазурнавай коллектив хъсандиз кьиле аваз фена. Районда чи дередин коллективди, чи жемятди иштираквал аваз сад лагьай чка кьуна. Виридалай хъсан выступать хьана чи коллектив, зурба къимет гана. Гьадахъ галаз сад хьиз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава зикрин школадин директор Аидат муаллимдиз, гьада за лагьана са кьвед-пуд кас за рушар чаз гьазур рикӀелдай, абур ахъай лагьайла, гьабур гьазурна гьадан ахъайна. Абдулкерим муаллимдиз НуьцӀуьгърин школадин. И суварик фидалди зун вири школаяр, абур чна ихтилатар авурди я. Адаз за лагьана, яни ихьтин программадин гьазурун патахъай, рушар экъечӀун, маманар къаршиламишдай, и кьуьлер абур. Чухсагъул рикӀиз сидкьидай, жавабдарвилелди вичин тапшурмишай, попросить авур кӀвалах инсанвилел кьиле тухвана. Юлдашар, икӀ, и кӀвалахрихъ галаз сад хьиз тухудай вахтунда чи спорт комитет авайди чаз, гьа секция спортдин рекьяйни. Альбертов Межидов Альбертани сад хьиз и мероприятиеда иштиракни ийизвайди, вичи куьмекни гузвайди, вичи тешкилни ийизвайди, гьазур я гьамиша. И 9 лагьай майдиз ихьтин тухузвай сувариз, августдин вацра физкультурадин йикъаз талукьарна, чи дередин кьуд хуьруьн жегьилар кӀватӀ хьана, гьар са жуьредай акъудунар аваз спортивный соревнованияр тухузва. Гьадахъ галаз сад хьиз лугьун заз лазим къведа, Агъарза Агъамагомедов дуьньядин чемпион, чи ихьтин сувар кьиле тухузвай вахтунда чи райондин, чаз дуьньядин чемпион хьанва. Гьимни гьадан ада гьазурнавай кас, амма Альберт Межидов, гьадан тренер. Гьадахъ галаз сад хьиз мад ихьтин са кӀвалах ава, чаз авазва культурный центр Куьредин ярар. Чнани гьа Куьредин ярарихъ галазни иштираквал ийизва, гьабур чазни куьмек гузва, чна гьабурузни куьмек гузва, гьабур мярекатра иштиракзава. Гьадахъ галаз сад хьиз чи дередиз атай вахтунда Абидин Камилован, Хазран Касумован, Саидин Саидгьасанован, ихьтин маса гуьруьшар, чна алай Важибат муаллимди ихьтин чи хуьре авай чкадин шаирринни гуьруьшар чна санал тухузва. Адахъ галаз, сад хьиз, юлдашар, гила лагьайтӀани, атӀа за мероприятияр за вири тикрардач, са тӀимил гьаваярни къванва. Заз икӀ лугьуз кӀанзава ман, и 1 лагьай сентябрь, 3 лагьай сентябрь, 15 лагьай сентябрьди День единства народа, и культура, День культуры и традиций языков народа Дагестана, Кьасумхуьрел мероприятияр, инал чна иштиракнавайди ва кьиле тухузвайди. Адахъ галаз сад хьиз, заз вири и чи активдиз куьмек гузвай муаллимар авазвайди школади, вири хуьрера, за гьабуруз, кьуд хуьруьн муаллимризни рикӀин сидкьидай чухсагъул лугьузва, чаз куьмек гузвай, эверал гьар гузвай. Квез чандин сагъвал хьуй, куь рикӀер шад хьуй, къуй дуьнья ислягь хьуй, квез жедайди шад хабарар хьурай. Гьуьрметлу юлдашар, чна ихтилатар хьанатӀани, башламишда гила чна са шад валайда, чна са гъвечӀи хьтин концертдин программа гьазурнава, гьа концертдин программани кьиле тухуда. Мецер ширин, рикӀер я шад, ава квехъ жуьрет, жемятар. МетӀел жеда, мягьтел жеда акур гьар сад, куь хатур, гьуьрмет, жемятар. Дере мани тамамарда хорди, кьил кутада Шихсаид Шихнебиева. 2019 лагьай йис яваш-явашди вичин камар къачуз экъечӀзава. Къалай йис къвезва. Гьардахъ вичин гьихьтин ятӀани дегишвилер ава. ЦӀийи йис тебрикрин патахъай чна гаф гузва Айшат Мирзамагомедовадиз. Шиир кӀелда. Икьван хъсан аяз буба атанвачир мектебдиз, чӀехи шишал кьуна кӀула, паяр гъанва аялриз. Аяз буба, ви чӀуру хел, кацин тум хьиз яргъи я, вуч иер я ви ярунер, ятӀан вун заз кӀани я. ЦӀийи йисал вил алаз жез, чун ёлкадай элкъвезва, чи ёлкадал лугьуз хъуьрез, чи мурадар лугьузва. Гъанва ада ёлка къацу, акъваз тийиз элкъвезва ам, аяз буба туш хьи яцӀу, гецӀаяр гваз къекъвезва ам. Килиг садра, аяз буба, кьилел алай бармак зурба, тамада хьиз жезва секин, кьуьлер ийиз яваш йигин. Чи лезги халкьдин виридаз чизвай, виридан рикӀ алай манияр авазвайди я, куьгьне манияр. Яр гележег, тамамарда хорди, рушарин дестеди. Шикаят. Гафар Кьуьчхуьр Саидан, тамамарда Шерфе Межидовади. Гьуьрметлу юлдашар, чна тухузвай ихьтин шад межлисра гьамиша чи теклифна атана иштиракзавай векилар авазвайди я. Гьабурукай сад язва Эседуллаев Рашид. Эседуллаев Рашида чи гьи межлисдиз эвер гайитӀани атана иштиракзавайди я ва тебрикдин гафар лугьузвайди я. Буюр, Рашид буба, къене са кьве ихтилат жувай. Чухсагъул, чан сагърай, гьуьрметлу Кьудкъуьрин, чи дередин агьалияр, жемятар. Квез чими тир саламар ракъурнава чи администрациядин кьил тир Загидбегов Завидин Мирзабалаевича. Инал квез акунва чи директор медениятдин кӀвалин кӀвашарин Зейнуллагь Наврузова гьакъисагъдин чпин программа лагьанва. Дугъриданни, вири хуьрери, вири работникри гьар са кӀвале Дом культурада тухванвайди ихьтин мярекатар куьне кьей яб ганвай. Действительно, чаз ахьтин къулай шартӀар авачтӀани, ихьтин лагьайтӀа жеда, лап хъсан шартӀар авач, условияр авачтӀани, ихьтин мярекатар чна тухузвайди я, и чи руководителри Дом культуры тухузвайди я. Заз генани абуру зурба агалкьунар хьана кӀанзава, шадвилер хьана кӀанда, куьн гьамиша гьевескарар я. Действительно, куьне лагьайвал, инал районда 90 йис хьайила чи Кьудкъуьрин, чи дередин гзаф къимет ганва чи чӀехи кьил райондин Нариман Шамсудиновича ва маса Махачкъаладай атанвай векилри. Чухсагъул квез. Мад, гьуьрметлу агьалияр, мукьва-кьилияр, атанвай мугьманар, квез за алукьзавай 2020 лагьай йис рикӀин сидкьидай мубаракзава. Квез гьамиша чандин сагъвал хьурай, рикӀери шадвал хьурай. Гьамиша квез къвезвай хабарар шадвилин хабарар хьурай. Куь чанар сагърай, шад рикӀер хьурай. Чухсагъул. Гьуьрметлу юлдашар, чи лезги халкьдихъ хьтин адетар: ацукьун-къарагъун, гьуьрмет-хатур, садвал, гъвечӀи-чӀехиди чидай халкь авай туш. Чахъ авайди я мелерадай вахтунда къуншияр кӀватӀ хьана вири куьмекдал ийидай. Лезги халкьдин чи адетдин мел тухуда чи работникрин дестеди. О, кӀвале кас авач хьи, инал алай руш хьиз фена жал ярар. Аиша, ай Аиша! Низ чан руш, вун гьинава? Зун гьаятда хьиз. Инал чаз мугьманар къвезвайди я, вун за гъуьлуьз ганва, за инал Къачу, чан руш, къачу. Къачу, къачу. Гена руша лагьай гаф ийизвайди я, яб гуди руша, хъсан руш я зи руш. Ахьтин руш туш. На куьтягьна чан? А, гила фена са кас яб гуз, ша, инал мугьманар къвезвайди я. Кутаха, кутаха. Вассалам алейкум. Алейкум салам, алейкум салам. Ша кван, ша кван. Ша кван, чан къуншияр, ша кван, мукьва-кьилияр. Чан сагърай, рикӀ шад хьуй. РикӀ шад хьуй, Аллагь. Куьн заз куьмек гуз атанвайбур яни? Чан сагърай. Куьмек гице, куьмек гице, чан вахар, куьмек гице. Хьурай. Лагь. Яна халу, вуна кӀан хразвани рушаз гайи? Габур гъалар ийизвани, саруз кек язавани? Гьам бахтлу хьуй. На гъалар гьина ийизва, яна халу? Ийизва, чан, чидач, гьина ийизва, чизвач заз. На гъалар гьина алязва рагар? Чизвач, чизвач, чизвач. Элегъиз хьайила зи вах рагар. Чи лезги рагар авайди элязмай. Гадалаш кукӀварал чӀулавбур эле, рагъул чичӀерал ярубур эле, шурубур къаркъу кӀарасал эле. Аллагьди бахтлу авурай, Аллагьди рехъ гуй зи вах. Хьурай, чан вах. Я руш, элязва чкаяр гьина ава жал? Элязва чкаяр агъа пирижда ава, чан вах, ханус фена элязва гъалар. Хьурай, зи вах, чан сагърай. Валлагь, гьар са муаллим. Хьурай, хьурай. Дагъларилай вегьенатай чан Аллагь, живедикай хар жедани чан Аллагь. Гана лугьуз мехъерарна чан Аллагь, дакӀан-дакӀан яр жедани чан Аллагь. Гана лугьуз мехъерарна чан Аллагь, дакӀан-дакӀан яр жедани чан Аллагь. Кьуру калай явшанар, билдир, беневша, билдир, юлдаш тухур душманар, гьарай, чан юлдаш. Кьуру калай явшанар, билдир, беневша, билдир, юлдаш тухур душманар, гьарай, чан юлдаш. Билдир, беневша, билдир, дагълара къуша, билдир, гьамардин рекье билдир, чан таза руша. Билдир, беневша, билдир, дагълара къуша, билдир, гьамардин рекье билдир, чан таза руша. Яраб, зи квар хьана жал, яраб. Пака ваз фенвайда зи гада, буба зи. Хипер хуьн, гила вахтанвач. Яраб, хьана жал квар зи, килигна кӀанда ман. Им зи гада я, хипер хвена хкведа. Вахтанвани, чан хва? Салам алейкум, алейкум салам, алейкум салам. Вахтанвани? Бахтлу къвезвай, башламишна хьана зун де. Вахтанва зун, гишила. Завай исятда давугъ ийида, давугъ ийида. Мелез атанвай папазни давугъ ийида, вирида неда чна. Ибуру са кьуьл ая квача, хажал жеда вая. Са кьуьл ая. Гьуьрметлу юлдашар, гьикьван чна ихтилатар авуртӀани, муаллимдин зегьмет пара я. Са зегьметдиз школадиз фейи аялдикай алим ийизвайди, инсан ийизвайди, пешекар уьмуьрдин рехъ чирзавайди, рехъ къалурзавайди, уьмуьрдин экв гузвайди муаллимар я. ГьакӀ вахтунда къе чи инал Магомедова Манет муаллим ала, Зикрин хуьруьн школадин директор. За буюр гузва сегьнедин, Манет вах. Атана куьн чи дереда авай вири муаллимриз куьне куь патай са кьве келима лагь. Чухсагъул квез гаф гайиди. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу чи дередин инсанар, аялар. Ингье мад са йис гьатзава тарихда. И цӀийи йисан сувар СССР девирдилай авай сувар я чи. Гьам чна исятдани къалабулух рикӀе аваз гуьзлемишзава. И сувариз гьар са хизанди, вири кӀватӀ хьана хизандин инсанар, хъсен тӀямлу тӀуьнар авуна, ширинлух затӀар эцигна, Хъсерузди ихтилатар шадвилериз къаршиламишзавай сувар тир. И сувар агакьна, агакьзава. РикӀин сидкьидай заз квез мубарак ийиз кӀанзава и сувар. Сад лагьайди, квез виридаз сагъвал хьуй. Ахпа гьарда кӀвале шадвилер хьуй. Бул берекат хьуй. Дуьнья ислагь хьуй. Дуьнья цӀай кӀватӀ хъсейилер гуй Аллагьдин куьмекдалди. ГьакӀни заз лугьуз кӀанзава и культурадин работникриз, ихьтин хъсен мярекаяр абуру гьар суварук чаз ийизвайди я. Хьуй квез агалкьунар хьуй, квез шадвилер хьуй, сагъвал хьуй. Дагъустан халкьарин кьуьл тамамарда рушарин дестедин Хидирова Сузана, Магомедова Саида, Яралиева Марина. Азиз диде, ви зегьметар, жафаяр гьиссда чна, чахъ веледар хьайила, гьар масаниз фена рушар, рухваяр, вахт тахьанмаз чӀарариз тир гъайила. Гьуьрметлу юлдашар, диде чаз виридалай багьа, играми, виридалай кӀани кас я, диде ватан я, диде тӀварцӀихъ галаз инсанди игитвилер, геройвилер къачузвайди диде тӀварцӀи я. Диде мани тамамарда Зизикрин хуьруьн медениятдин кӀвалин регьбер Эскендерова Айна ханума. Нубатдин тебрикдин гаф чна гуда чи общественный кӀвалахар иштиракзавай открытый акционерный обществодин регьбер Ажибов Заид стхадиз. Буюр, Заид стха, са кьве келима жуван. Сифтени сада за квез лугьуз кӀанзава чухсагъул, мани хъсан номерар жеда заз чизва, квез чандин сагъвал хьуй. Квез чи районда чӀехибуру пулар тухвайди. Са тӀалабун мад ава квез, исятда куьн ийизвай ихьтин мярекат, чун исятда хъсан зал я чаз Зикр хуьре авайди. Хъсан тир, музыкальный аппаратура галачиз даже, ихьтин чими йикъар авай духтурди, гьа и куь коллектив, инал маса профессионалар, чӀехи профессорар, атӀа артистар чаз герек туш. Инал язва кьве мани, рикӀин сидкьидай язва мани, ван хьайила, валлагь, лувар акатзава. Чухсагъул квез. ГьакӀ тӀалабун я, ихьтин чими йикъар, исятда лугьузва чими йикъар. НуьцӀуьгъ атана, гзаф вахтунда са зур сятини яна макьам шадарна деда, мани хъсан. Им общее мероприятие, да. За лугьузва и коллектив галаз, и гьар са хуьруьн атана. Конечно, 2016 йис алатна уже физва чи историядиз. Зун работник я хуьруьн майишатдин представитель яз. Алатай йис чи виноградариз, виноградарар основной чи дереда авайди, хъсан йис хьанвайди, хъсан урожайни хьана, только абур четин хьана, урожай ахкуз, кьабулдай кас авачиз. ГьакӀ хьайила, хуьре абур вири, хуьре яшамишзавайбур вирида чандин сагъвал хьуй, сифтени-сифте. Чпиз берекатар бул хьуй, верчер, къазар, жугъулар, галер гзаф хьуй. На хуьруьн къене гьабур хуьрдай туш. Чпин балайрикай рикӀиз регьят хьуй. Алукьзавай 2020 лагьай йисуз бахтлу йис хьуй. Чпин рикӀе авай мурадар кьилиз акъатуй. Ихьтин артистар, ихьтин чи художественный руководителар, ихьтин чи Дом культуры работникар чухсагъул хьайила, чи уьмуьрар манияр жеда. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Лезги халкьдин мани «Кьакьан дагълар» тамамарда гьайиф шад ханва Узлифат Ашурбековади. Лезги халкьдин мани «Сунажан» тамамарда Меджидова Шарфеди. Чи Дагъустандин халкьдин мани, мани жеда кьуьл, булахдал, тамамарда Яралиевади. Незримыми сиянием над теми, кто влюблён витает. Их юные сердца пленяют надежд счастливых ожиданий. Чухсагъул, чан сагъ. Аллагь куьмек гуй чи акьалтзавай жегьилриз. Гьуьрметлу юлдашар, инал чи КӀварчагъарин хуьряй атанва Медет стха, ам чи хуьруьн агъсакъалрин советдин председатель я, вичивай жеди мергьеметлувилин кӀвалахарни тухузвайди я. Гьада чи хуьруьн культурадин кӀвализ хъсан къимет авай, куьрсардай 100 тирин гайиди я. Гьи турбаяр кутуна хуьруьн мягьледай агъуз, куьчедин вилик квай чкани туькӀуьрна. ГьакӀ хьайила тебрикда вун патахъай чна, Медет стха, ваз гаф гузва, къере са кьве гаф лагь. Гаф гайи. Гьуьрметлу Кьуд хуьруьн жемятар, квез чухсагъул, къе инал кӀватӀ хьанвай, и межлис организовать авунвай руководителриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Куь бахтлу, квез алукьзавай цӀийи йисан сувар ва мартдин, 8 лагьай мартдин сувар, 21 лагьай Яран сувар рикӀин сидкьидай мубарак хьуй. Квехъ гьамишанда ихьтин зурба мероприятияр къаршиламишдай йикъар хьурай. Квез шадвилер гьамишанда хьурай. Куь бахтлу хьуй, куь чанар сагърай. Къизил бичмиш жезва чиле, ам ракъварин девлет я, нур ава ви гьар са кӀвале, ам халкьарин зегьмет я. Гафар АбдулмутӀалибован, музыка Амар Аюбован, «КӀварчагъарин дере», тамамарда хорди. Гьуьрметлу юлдашар, куьн залда мекьизватӀани, вирида эхирдалди программадиз чи шадвилин иштирак авуна, квез виридаз рикӀин сидкьидай чухсагъул, гьа иналди чи къенин шад межлис чна акьалтӀарзава.